미아프로 나이점 자카시니 나라 mi 앞으로 나이점 자고 사이클한테 Gapura ongklogo kelai tongrekha bilgobo borok kelai ongklogo kelai tongrekha ke seng pal pai peke ke borok ongklogo kelai tongrekha threatening berjakha borok cheklai guta sono cheklai go ke saimia senior tripura rong ke borok hore ma ke cheklai re lai sasting ke thanai tamong nai tarpore thuthai ma lai ke thuthai or thuma bini jagabo to kon menes khaine sini MDC sahib song borok menes khaima bisiktai kelai huge amount of hotel bar unazakha haine hai khongkaham ini kasek joton khongkaham bahai tongbai lukrok mi aprotosan kaham ke hoimalia horo mayu masala liya tabo customers to sang thanglai tongo hai kono mojo asoi mana sainya kitu ini sang sapong himlaina ni moto phan kri khami apro horo belai energy amo khai ki bijakha amoni bagaino hazane takte bukso je suri lagi last mi apro और आदंग मादंग होटल बारात को बुनी दो फसिनी लोकल तो belai ke amjar mungurukha lukurung suba kono problem sunglia dia bayang paigang ke nora pura ko buni do farani bosang rong ok efrege joton sungor ni borok tanglai nei horo bumi apro naisam jakasini dara horo mi apro naisam jakon saikna Gapura ongklogo kelai tongrekha bilgobo borok ongklogo kelai tongrekha ke seng pal pai peke ke borok ongklogo kelai tongrekha threatening berjakha borok cheklai guta sono cheklai go ke saimia senior tripura rong ke borok hore ma ke cheklai re lai sasting ke thanai tamong nai tarpore thuthai ma lai ke thuthai or thuma bini jagabo to kon menes khaine sini MDC sahib song tongo borok menes khaima bisiktai kelai huge amount of hotel bar unazakha miawa ke tau haina ek sa gok lainai 9টা 10টা jora seng noita 9টা jora satong tu sak busu jora gok laiman kisa gok lain hene agok laimani hambai jotono suri mongkongnai jotono no seng pomongkonai seng update nai sini mongklogo sini dol romote kitsa jora seng nai sing laino hambai